Хьалха ламаз дитар муха ду? Ламаз хӀокху ислам динан богӀамашха цхьа богӀам бу. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «بني الإسلام على خمس». ХӀара ислам дин пхеа хӀуманна тӀехь доьгӀна ду аьлла. «شهادة أن لا إله إلا الله». Тоьшалла дар ду, АллахӀ воцург шена Ӏибадат дан хьакъ долуш кхин Дела ца хилар. «وأن محمدا رسول الله». Баккъала Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан геланча, цо ваийтина элча хилар. Иза дуьххьарлерниг. ШолгӀаниг «وإقام الصلاة», ламаз дар ду. КхоалгӀаниг «وإيتاء الزكاة», закат далар ду. ДоьалгӀаниг «وصوم رمضان», мархийн бутт кхабар ду. «وحج بيت الله الحرام من استطاع إليه سبيلا». Шен аьтто берг хьаьжцӀа вахар, оцу пхеа хӀуманна тӀехь доьгӀна ду аьлла хӀара ислам дин. Ламаз хӀокху ислам динан богӀамашха, вай ма-аллара, богӀам бу, и ца деш волу стаг керста ву. Муха ву керста? Ламаз ца динера аьлла, масалан, ла илахӀа иллаллахӀ бохуш ма ву и. ТӀаккха ша бусулба ву бохуш лелаш ма ву и, ламаз деш вацахь. Ла илахӀа иллаллахӀ бах цо, Мухьаммадун расулуллахӀ бах цо, хӀара да, тӀаккха ла илахӀа иллаллахӀ бохуш волчу стагана ахь керста ву муха олу вай аьлча, и ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош декъа маттехула ахь бахарх тоьуш дац иза. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ахь и багахула ала дезаш ду иза, даг чохь хьан цунах теша везаш ву хьо. ДегӀан меженашца оцу ла илахӀа иллаллахӀ Мухьаммадун расулуллахӀ бохуш долчу дашо бохург дан дезаш ву хьо. Ийманна ахӀлу-сунна Ӏакъидатехь «قول باللسان واعتقاد بالجنان وعمل بالجوارح والأركان، يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية ويتفاضل فيه أهله». Ийманна багахула ла илахӀа иллаллахӀ алар ду, даг чохь хьан цунах тешар ду, дегӀан меженашца цо бохург дар ду. Ийманна хьал долуш ду, вахьа долуш ду. Дика Ӏамалш ярца хьала долу и, вон Ӏамалш ярца вахьа долу иза. Оцу ийманна охӀла ду, оцу ийманехь бес-бесара бу. Оцу хӀоранна Ӏамало, цо деш долчу АллахӀан гӀуллакхе хьаьжжина, хӀоранна ийман бес-бесара хуьлуш ду ахӀлу-сунна Ӏакъидатехь. Вай хӀунда дуьйцуш ду? Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош багахула аьллачарна кхачаме ца хилар. Ла илахӀа иллаллахӀ бохуш долу дош ахь бахарх, цо бохуш дерг хьо дан дезаш хилар. Ламаз ца дарра, ламаз ца деш волу стаг динера ара волуш ву. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «بين الرجل وبين الشرك والكفر ترك الصلاة». Къонахчунна ширкана, куфрана юкъахь ламаз дитар ду аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам: «العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة، فمن تركها فقد كفر». Вайна оцу керстанашна юкъахь йолуш йолу чӀагӀо, вайна оцу керстанашна юкъахь йолуш йолу башхалла ламаз ю, и дитинарг иза керста ву аьлла Пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. «فمن تركها فقد كفر». ТӀаккха Ӏумар ибн ал-Хаттабас аьлла, радияллаху Ӏанху, ша волавижна волуш: «الصلاة، الصلاة، فإنه لا حظ في الإسلام لمن ترك الصلاة». Варелаш, ламаз лелаш, хӀокху бусулба динехь дакъа дац шуна ламаз ца деш волчу стагана. ХӀокху бусулба динехь ламаз ца деш стагана цхьа а дакъа дац шуна. Ламаз ца деш волу стаг, иза бусулба вац. Иза Ӏабдулла ибн Шакъикъас, Сунан Тирмизи чохь, Ӏабдулла ибн Шакъикъас, Дела реза хуьлда цунна, аьлла, Пайхамаран асхьабашна ижмаӀ хилла, ламаз дитина волуш волу стаг керста ву аьлла. Пайхамаран асхьабашна ижмаӀ хилла, массеран цхьабарт хилла церан, массеран единогласное мнение хилла церан, ламаз ца деш волу стаг бусулба вац. ТӀаккха и ламаз ца дина волуш волу стаг, и бусулба ву аьллачара а, и стаг вен везаш ву аьлла. ШариӀатехь цуьнан хьукма, цуьнан кхаа ден чохь иститаба а йина, цуьнга тоба де аьлла хан лур ю цунна, оцу хан чохь цо тоба ца дахь, и стаг вуьйш ву. Цо и ламаз дан дезаш ду, я дан дезаш дац аьлла, иза харц деш цо и дитина делахь, я кӀадо, я дог ца догӀуш цо дитина делахь, массара а вен везаш ву аьлла иза. Массо а Ӏеламнаха вен везаш ву аьлла иза. ШариӀатехь цунна долуш долу хьукма вер ду. Цо и кӀадо, я дог ца догӀуш цо и дитина делахь, я дан дезаш дац аьлла и харц деш дитина делахь. ТӀаккха Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисе хьовса вай да. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يحل دم امرئ مسلم إلا بإحدى ثلاث». Цхьана бусулба къонахчун цӀий хьанал ма дац, хӀокху кхаа хӀуманций бен. ХӀокху кхааннах цхьанций бен бусулба стеган цӀий хьанал дац. الثيب الزاني, иза, тӀаккха марехь хилла, тӀаккха зина дина йолуш зуда, я зуда ялийна хилла волуш, зина дина волуш волу стаг. И шиъ а, масала, зуда ялийна хилла волуш, я зуда ялийна волуш, я марехь хилла йолуш, я марехь йолуш зудчо зина дича, оцун хьукма вер ду. Оцу меттехь хьанал ду цуьнан цӀий. ШолгӀаниг النفس بالنفس, то есть адам дийча, цунна дуьхьал адам дер, чӀир екъар, оцу меттехь цӀий хьанал ду. КхоалгӀаниг التارك للدين، التارك لدينه المفارق للجماعة. Шен дин дитина, динера араваьлла волуш волу стаг ву. ТӀаккха ламаз дитина волу стаг, вай ма-аллара, Ӏеламнаха вен везаш ву аьлла. Ткъа вен везаш хилча, оцун цӀий хьанал хилча, оцу кхааннах мича юкъа вогӀу иза? ТӀаккха الثيب الزاني юкъа ца вогӀу и зина дина волуш волу стагана я зудчунна, я стаг вийначу стагана, чӀир йоькъуш вийначу стагана юкъа ца вогӀу иза, тӀаккха мила вуьсу вай цигахь? التارك لدينه المفارق للجماعة. Динера араваьлла волуш волу стаг бен ца вуьсу вай цигахь. ТӀаккха и вуьйш хилча, и вер, цуьнан цӀий хьанал хуьлуш хилча, и цхьа меттиг юьсу цунна. Динера араваьлла волуш волу стаг.